pirthe long ason arnam do pick ason latalo ason taxi suri arnam do tangte la ponanam ki ong mong pen komat arnam se pirthe ke wang cheng lo athe la poson lam ni comment section long se tamme pen anche hang ju atum dolo athe ne li juga jam ta video hore bang bari thia tumu phansin li rosa video son cheman del lo jo lamat si pacheman pon del lo pen an arnam lam bang tum gogulong se tamme long dam je lasi lahai hui long pen tum lang pacheng bar dam sina sadhu ke kali det la pon ke thek ke kali dai ji man te yang la pusona episode pak lang nang ko athela ke bari thia tumolong penang an sikura so tum comment ka chipi dundo inuta pupo ni tumar nam se berthege ke inuta pupo ni tumar nam se berthege ke la penilika selam a video long matse tamilo sikura tumo to hoklo ma mate bari thia tumo si a hoklo this is disclaimer la so video la keneli ke long dam mate ke thegam long ana sonsi kabonda lasi nangli kamatha la penili kamatha ama substitute tonte cheta hai lasi nangli ning arlo alam penili comment section lo bang kenang pater dundelo pusi ning thelo la pente nili kaning je alama bang apielu tinini angko kenani tum comment bang pipelo pusi ning thelo lasi komar anam super theki vegma let's find out lasi pinya video phona men in pono nang lake who creates the war bonchita asontina dhoramalam jirman ke langdam etkion edeji athema aporlam ta doko ajir ding thi ongte video ke lang thumta mai mu mai mali po video je tim lang chot po mo ke comment lam ke jume me ju no lipo la si Christian Hindu honghari la pen sonthan that is science la hola me tum langdam na la si aprang si Christian tum Genesis po kitab long ke tokalam langdam na but that is according to the Google la dak screenshot dolo na pohe dum bamude la dak ateng pen plotang te pirthe ki kim ke ni thokang bongsi ke patang la si la puson ke chengsiar ni abang ke atur nang sonselo pusi Niniar ni horbang seneng nang sonselo ni thom ke pleng horbang thengpi thengkhang nang sonselo ni pli ke pleng horbang chiklo arni nang sonselo posipu la pen ni phoge pleng hor lang along la pen seneng nang songkang yara pi sonselo la pen ni thok ke pleng horbang bi wo phak nang sonselo posipu la pen arnam ka sonse cheng amuni ramen ke adam hello puta that's the theory of Christian from Genesis and now come to Hinduism Hindu adorama tengpen pelotang te Brahma ar nam si pirthe ka sonse lapen Brahma methanga mat buti che parjan se pirthe lang along nang klang posibu lapen pirthe long do kerek ada pi an theng pi theng phang munit monor marat mareng at phan ana bangke Vishnu si ka sonse puta seta munit monor marat mareng theng pi theng phang mate che the ke do api ana phan bangke komantu si pirthe ka hache nang ji ma lapen komantu ar ni si pirthe pen ka chu nang ji ma bangke si bor deng si do posibu Brahma la pirthe sonse pusita me sivo long pirthe paru raiji aja kongdo pusipu la sinon nang nang lamangke hongharia dhoroma tengmen protang tila bari thia tomu henlo a hoklo la ke nele honghari po alam kali itum karbi honghari akhe itum phanke bang akhe itum ta nang pheredu nang tum chini ma eson bang ke kopiloma itum honghari itum ke ening ding pik lasi itum karbi hongharia dhoroma teng pen pirthe ko sonse ke kimlo la bangso lambang nale tum bari thia tumu ke lang pen sitame chini lo songsari chu sinning pen pirthe wangsi alang pirthe wang pen pirthe long ke lang me son avidat a join si alang ning hang ateng pen pirthe long sorjon te kang lo pusipu la pen munit ki thip alam bang ke ipong wetle munit ki thip kali ki thip abatai do athema abatai tin le munit thip lo plutang te hi tum chodun de de ti pusipu tangte latong a hokloma thalang ang ko du thulang non last theory dulang last theory bang ke lapilo Big Bang Theory nang tumtar julong kula ke George lai mari sik pekla la so Big Bang Theory atengmen plotante aprang out ke universe long thangta we 13.8 billion years aprang is son ajut tan ra kang boba sondo pusipu hula so kang bob pena jok seniang song penang ana hormu che manlo la bang so kang boba hud arni cheklomalong pi tu pirthe la pen penang ana pirthe sta me so chi che mandon lo la pen ituma pirthe sitame ang bong si tempen ki bunga ja kong mate gravity do kok pen joine penang ana do bang chingrum lo la puson chingrum pen si ituma pirthe bang nang plang lo la pen la puson ituma pirthe long kai ke do cheng la ke lang along posipu la pen hula bang so hormu bang ke tum mek pen taxi ia hormu posipu la si la puson plutang te komada lam se a hoklo la si asetina dhoromalam ta a hok de tahai a hok hedet tahai athe itum ta phamen koidun de namat si kroidun verlo nitum hongharita nitum a theory chot nang tum Christian nitum ta nang tum a theory chot nang tum ta nang mek hini pen thek dun de nitum ta ne mek hini pen thek dun de
Pinangana Christian tum ni comment section ng testament ng pudun lo bari thia tumo ke a hokali pu jong si bari thia tumo le a hokali pu te harang nang comment ke tok Genesis 1 point ko ano le lamta a hokali lo it might drop. This video is made only for educational purpose, not for religious controversial.